Deziem zafer lor ki mo ti kontan dir kelke mo, se sa skandal Patil Medical College. Azordi, li evidan pou tou dimoun ki se enn de pli gran skandal ki finn ena dan nou pei, e li bien, bien grav. Ramgoolam, li touzour fer krwar ki li respekte lindepandans bann institision, li fer konfians dan bann institision e ki li kont skandal, frod, koripsion. Koze, zoli, zoli koze, me an pratik, aksion, sak fwa nou gete kan so bann minis inplike dan bann skandal, sak fwa li defann sa bann minis la. Nou konn, azordi nou konsian ki dan sa ka la, ena dimoun koupab de trafik d'inflians, de konfli dintere, koripsion e ilegalite. Ramgoolam, kouma dabitid, kouma li finn fer dan lepase, piblikman, li vinn a la reskous, li vinn defann Madam Parry. Se enn laont pou enn Premie Minis pran sa pozision. Me mo konpran kifer li fer li, dan sa ka la an partikilie. Parski dabor limem li le pli gran koupab. Parski ki Morisien pou krwar ki tou sa zafer ki inn arive la, avek sa medical college la, le Premie Minis pa parti predan, le Premie Minis pa okouran, le Premie Minis pa finn toler tou sa toulelon? Eski sa zafer la, ki li konsern lanrezistreman sa institision la, ki li konsern letid pou spesializasion bann etidian, e finalman, zot lanrezistreman avek le Medical Council. Tou sa pa pas par Konsey de Minis, pa vinn dan Konsey de Minis, me mo pa kone ki manier sa gouvernman la fonksione. E si inn vini, omwin a de repriz, inn bizin vini o Konsey de Minis, mo poz mwa lakestion, eski Madam Bappoo pa ti prezan? Eski Madam Bappoo inn deklar so lintere? Eski Madam Bappoo inn retir li? Tou sa la, bizin gagn bann eklersisman. Se poukwa mwa mo dir, le pli gran koupab ladan, se le Premie Minis limem, answit Madam Bappoo, answit lezot minis konserne par sa zafer la. Alor li, Ramgoolam pe sort kont lapres, pe menas lapres. Anfet, kan nou analiz tou so latitid, nou ariv a lakonklizion ki li pe debat pou ki laverite pa sorti. Pou ki lapres aret fer so travay, res trankil, touf laverite, donn laparans ki tou pe pas tre bien dan lepei. Okontrer, mwa, mo dir bravo a lapres an se ki konsern sa zafer la, zot finn met tou verite deor. Mo felisit lapres, mo dir zot bon kouraz, kontigne zot travay pou ki laverite pa kasiet e ki bann responsab pou bizin vinn rann kont. Mwa mem touzour, mo vinn defann so bann minis, nou konn bann ka presedan, ka MTD, ka Kamaljit e ot. Touzour kamoufle. E azordi, li rod fer ou krwar ki li enn Premie Minis ki napa toler tou sa. Dan sa zafer la, li met plizier lanket, li met osi enn fact-finding committee. Fransman, nou nepli krwar dan sa bann lanket la. Nou tou kone ki manier sa bann lanket la fer pou cover up, ki manier finalman bann viktim ki vinn bann akize. MITD, so fact-finding committee, zame inn rann piblik so rapor ziska zordi. E nou tou konn so rezilta. Be nou, nou dir, nou pa fer enn sou konfians dan sa bann zafer la. Tousala pe fer avek enn sel obzektif, pou touf bann zafer, pou dimoun pa konn vre sitiasion, seki pase. E sirtou dan remake, nou, nou atir latansion, nou dir ki dan sa bann kalite fact-finding committee la, bann mazistra, bann ziz, fode pa zot aksepte prezid sa bann fact-finding committee la, parski finalman li gat repitasion lezidisier. Mo espere ki bann dimoun dan zidisier, zot konsian de sa problem la. Kouma mo ti pe fer bien dan lepase, nou trouve ki manier Ramgoolam inn touzour sey defann bann minis kouma Dutta, Manwari, Varma, Kamaljit, Mohamed. Me sa kalite azisman la pe amenn finalman, mo espere ki Ramgoolam pran konsians, pe amenn li ver so rwinn e lafin so regn ki pou fini dan skandal frod e koripsion.